El patito feo. Había una vez en un rincón de una granja, entre gallinas cacareando y gansos graznando, un patito que, sin lugar a dudas, se sentía fuera de lugar. No era por su plumaje, sino por la mirada de desaprobación que recibía de todos los demás animales. Su madre Pata, con su amor infinito, lo miraba con ternura, pero eso no bastaba para aplacar el tormento que sentía el patito en su pequeño corazón. Los animalitos de la granja solían llamarlo el patito feo y demás apodos hirientes, como grisote, manchas o simplemente patito desaliñado. Sus miradas burlonas y sus risitas a sus espaldas dejaban en claro que no encajaba en su idea de lo que debía ser un patito. Incluso los gansos, con su graznido estridente, se unían a la burla. Era como si el pobre patito estuviera rodeado de un coro de críticas constantes, que lo hacían sentirse más solo y despreciado que nunca. Desde el primer momento en que salió del cascarón, el patito sabía que era diferente. Mientras que sus hermanos y hermanas patitos eran de un amarillo brillante y esponjoso, él era de un gris apagado, con manchas desiguales en su plumaje. A pesar de sus intentos por encajar, siempre parecía que estaba de más en aquel lugar. El patito, con su corazón marchito, decidió alejarse de la granja y buscar su lugar en el mundo. Con paso titubeante y mirada triste, se aventuró por campos y prados, sin rumbo fijo pero con la esperanza de encontrar algún lugar donde ser aceptado tal como era. El sol se escondía detrás de las colinas y las estrellas empezaban a brillar en el cielo cuando el patito se topó con un lago tranquilo. El reflejo de la luna sobre el agua lo hipnotizó y por un momento olvidó su tristeza. Se sumergió en el lago y dejó que el agua lo abrazara, sintiéndose finalmente en paz consigo mismo. Sin embargo, su momento de tranquilidad se vio interrumpido por un grupo de cisnes majestuosos que llegaron volando al lago. El patito, sintiéndose abrumado por su belleza y elegancia, se escondió entre los juncos, convencido de que nunca podría ser como ellos. Pero para su sorpresa, uno de los cisnes se acercó a él con una sonrisa amable. ¿Por qué estás escondido, pequeño amigo?, preguntó el cisne con voz suave. El patito, temblando de emoción, reveló su historia al cisne, esperando ser rechazado una vez más. El cisne, con una mirada comprensiva, le explicó al patito que él también había sido un patito feo una vez. Le contó cómo había encontrado su verdadera belleza y su lugar en el mundo cuando aceptó su propia singularidad y dejó de compararse con los demás. Las palabras del cisne conmovieron en el corazón del patito como una melodía reconfortante. Por primera vez en mucho tiempo, sintió una chispa de esperanza brillando en su interior. Con un nuevo impulso, decidió seguir el consejo del cisne y aceptarse a sí mismo tal como era. Los días pasaron y el patito se quedó en el lago, rodeado de nuevos amigos que lo aceptaban sin juzgarlo. Con el tiempo, su plumaje gris se transformó en el blanco resplandeciente de un cisne, y su corazón se llenó de alegría y gratitud por haber encontrado su verdadero hogar. Y así, el patito feo se convirtió en el cisne más hermoso y libre que jamás se haya visto, volando alto en el cielo y recordando siempre que la verdadera belleza reside en la aceptación de uno mismo y en la amistad sincera de aquellos que nos valoran tal como somos. Y colorín colorado, este cuento ha acabado. Hasta la próxima aventura.